Listopad a łońskie ferie. No, toż mamy wnet połowa listopada, a ja po tej latowej pauzie furt nie poradza się spamiętać. I furt mi do palicy przylazują fale, o których nie mogę bez lato rządzić, bo mnie ganz einfach w radiochu nie było. Ale miałech też bez te 3 miesiące taką dolegliwość, którą mianuje się lęgotropii. A sam naokoło podzim przed całkiem pyskiem i takiemu zwiekowanemu człowiekowi jak ja przylazują do Filipa Łobroski. Łobroski z latowych wandrów. No, roztomajte Łobroski od wtorych robi się tak jakoś ich barzy gorko i to nie ino skuli tego, iże wrawego piwa się człowiek nasłepał. Dejcie pozór na taki cufal. Zadziwienie, szok dla naszych łódź. Poradzicie się wystawić, i że nie ma srochszego trefu zgromadzenia brzydoków, stopierońsko żadnych i szpatnych ludzi, niźli sztrand, plaża. I to nie ino u nas nad Bałtykiem, ale wszędzie tam, kaj ludzie się bez lato wykludzają. Byliśmy ze moją Elzą i w Egipcie, de Tunezji, Grecji, Szpanielsku, u Italioków i kaj się każe na Kubie. I wszędzie, naisto wszędzie, oglądaliśmy sztyjcy jednym cięgiem krótkie szłapska, fetowne życie i paśne basicka, wampy, moc srogachne basicka i wampy, jeszcze ród, wampy. Basicka, basy, wańtuchy, stare, młode i dzieckowe, wyfutrowane, moc wypasione roztomajtymi aulaufami, zapiekankoma, nasływane piwskim, moc nafolowane prażokoma i lodami, fetowne, baniate, szmarowane olejem od pościotka i ze wierchu, basicka, w które nie poradzą się zmieścić ani we hymdach, ani we galotach, ani fachowe, gęste, a dzięka temu zbereźne, żadliwe i bez żadnej sztrofy, bo są one przecać genau takie same, jak wszystkie naokoło. Całkie te fanzolenie, pisanie o zdrowym jodle, higienie, odżywianiu, ruchu, jeszcze rusta samo lajera ruchu. Wszystko do tela jest we wercie, co ta jedna jedzino kalorio, odciepnięto we eka w roze galotami, kieckami wystawione ku latowej klarze, albo ustawione w rai po piwo, prażoki albo lody, nasze ci nadobne, spyśniałe basicka, rubekity, tyngegniki i wszystkie 3 wola. A co wieć, znaczy się hop, zaziro tak opaternie naokoło, co by staro się nie spomiarkowała, jeśli uwidzi jakieś poseblikane Weroniki Książkiewicz, a nie Przybylskie, albo chocia jako Sago Radwańską, ostanę przy tych dżołkach, a sam nic ze tych zachów, ino rube, fetowne, spaśne mamzele, które ze taką ci srogachną uciechą skwarszą na słońcu swoje bele fetu. A skorzy jeszcze przed ferioma, kiedyś hopie ino zaszaltrową telewizję, albo ten łożkliwy internet, zaroski wyfuklinacia reklamy roztomajtych pilów, kropek, w które pozwalają na ściepnięcia ze basyjska. A to plus 20, a plus 30, plus 50. Tyle ino, co nie miarkuje, jeśli to są kila do ściepnięcia, albo liczą się lata do setki bawów, w które się to chcą lajsnąć. I to wszystko funguje zaroski po pierwszej pili. Ale musi się sprawić 3 pakietliki, bo to będzie w tym czostuni. A po południu hopy, smycymy, paryzol, szyrm badytur, mokre batki, roztomajte krymy, naplumpane kołko, kibelek dzieckowy i szybki, te cołkie ci plażowe bambetle, ślazujemy do naszej dukli, festelnie radę, i że trafiła się nam izba bez szwobów i mozgoli. Jo miarkuja, i że sam już mocka razy gołędził o roztomajtych fejlerach naszych i nie ino naszych ludzi. Ale za każdą razą wiele też mi do Filipa wlazuje bez te latowe gorkie miesiące, bo i zgniństwo sroksze, człowiek reczy zawierośli pianato, co jeszcze mógłby zrobić, coś ich tam poczyto, za tym do Filipa przylazują roztomajte głupoty. Jakby to sam powiedzieć, ferie, te gryfne latowe miesiące, to tak naisto, jak kiedyś napisał jeden mądrok, Daniel Passent, szok, dziwota dla ślepiów, dla naszych dlakli i dla naszego Filipa, naszej mózgownicy. I przy tej przylężności wspomniał mi się jeden inny latowy fal. Był ci taki jeden Fritz, który stopieruńsko dbał o swoje ciało. Róż czasu stanął ci się przed żadłym, sebli się do saga, napoczną tak cmankać i naisto fest podziwiał ten swój lajb.
ze zadziwieniem spomiarkowo jednakowoż i że wszystko jest gryfnie łopolone, krom tego jego hopskiego wichajstra, tego hopskiego dinksa, wiecie. Nie zdało mu się to, tuż też uzdał coś ich z tym zrobić. Poszł ci on na plaża, seblik się dosaga, zasuł cołkę swoje ciało, krom tego, co wy wiecie, a jogi naumiarkuja, którego wystawił direkt na słońce. Bez ta plaża przelazowali szpacerem dwie starecki. Jedna podpierała się kryką. I tak przelazowali wele tego zasutego pioskiem misnego, ujrzała ci ona, i że cosik styrcy ze tego piosku. Szpicą tej kryki napoczła tyrpać te cosik, co styrcało tam anazot. Wieś Erna! Powiedziała ta ze kryką do tej drugiej stareckiej. Życie blank nie ma sprawiedliwe! A po jakiemu tak miarkujesz, Ana? Pytała się ta druga, tej ze kryką. Ano bestuż, i że jakich miała, była 20 lat staro, była tego pierunym ciekawo. Jakich była 30 lat staro, to chci to 100 pieruńsko miała rada. Przy 40 latach już sama się o to prosiła. Kiedy była 50 lat staro, to żech za to moc płaciła. We wieku 60 lat na poczłach łoto do pumpuczka festelnie żykać, co by przy 70 o tym blank przepomnieć. Teraz kiedy już pisu 80 lat, takie fizy matynta rosną ci dziko na piosku, a ja się bali ani przycupnąć ku temu nie poradza. Ojgien, z pnioku.